Бакъдолу Делан ловзар ду и. Цу ловзаршна кхиъна ду эзарнаш бераш, царах дӀахаьрдийта йиш яц уьш. Уьш карладаха деза и хьалхарийн вайн ловзаршна. Нохчийн пеш ю цу юкъехь, жижигалнаш деш ю, и йоӀ, ши йоӀ ю, и лулахой йоӀ ловзуш. Оцу ловзарша Ӏама баккхийчарах тера лела, дахаран Ӏадатах вола, чӀогӀа маьӀне, хьехаме чулацам болуш ю хӀара стихотворени. ЙоӀ, тилпо, тайп-тайпана ю яздархочун хӀокху книжки юкъера кхин стихотворенеш. Ӏаламца йолчу юкъаметтигна лерина ю байташ: «БӀаьсте йоху нитташ», «Жима кӀеза», «КӀант», «Хьоза», «Парталча», «Соьга хаьттича», «Аьзна». Байташ хьакъ долуш ю дешаран книжкаш юкъахь хила, шуьйрачу дешархойн могӀарш йовза, жима яхана ю со. Дала тӀаьхье беркате йойла хьан, Аьза. АллахӀ Дала кхин иштта шорта берашна язйина, хаза а йолуш, дика а йолуш, чулацаме а йолуш книгаш ара йойла хьан, массо а яздархошна. Иза хьехархо ю со. Баккхийчаьрца а болх бина ас бераш, жима бераш ду ас Ӏамош, тӀаьхье вай хьалакхиош. ТӀаккха вайна иза гонах чӀогӀа оьшуш ю, хьасан иштта дешнаш хаза, иза цу дешнаш юкъа хаза тхайн билгалъяьккхина эшарш йогӀур ю, Дала мукъ лахь. Хаза эшарш хир ю, бераш уьш дӀа а дохкур ю, уьш хьахозуьйтур ю. Алсам иштта ахьсан ахь араволуш сборникаш езар тхуна. Берийн цӀийнан. Аса вуно оьшуш цӀен тӀера хьаязйина дан ю, оьзда дан ю. Суна вуно дукха езаш ю. Уггар хазахетарг хӀун ду аьлча, литература къахьоьгуш берш болчу тӀаккха кхиберш хӀокху бахьана, къаьстта Ӏилманчаш хӀокху бахьана. Таханлера хӀокху веана райпом ву, Дадаев райпом. Оцу беран лело, оцу берийн бӀаьргашца, цуьнан хьежамца хьаязъе йиш ю и, бер кхетар долчух, аьттачу хазачу маттаца. И дан хала ду, со цундела чӀогӀа воккха вуьй, хӀара санна дийнна гулар бераш леррина яздина суна хууш дукха бац. Цундела суна вай массеран цӀарах доккха баркалла ала лаьа Назмана, шена мел хала делахь а, шена ницкъ хилахь а, и бераш яздан, хӀунда и байташ учебникаш тӀе а гӀур ю, и байташ берийн боьшпашкахь басахь я бераш Ӏамо, еша вайна карор ю-кх. Дела реза хила хьуна, Дала сий дойла хьан. ТӀаккха хьуна цхьа мах хедо со говзанча вац, амма бакъдерг аьлча, и хӀинца оцу писух лаьцна, вукху оцу кӀезигах лаьцна цхьа хаза васташ ду хьуна тӀаккха, кхоьллина, ахьа еша волавелча, хьуна и дуьхьал хӀуттуш. Дала дукха хаьа, Дала аьтто бойла. Цо мел язйина йолу байт, берийн лексика шорйийр йолуш, нохчийн мотт бытовой уровень хаьа вай бераш, литературный мотт хууш дац вай нохчийн бераш, мел халахеташ делахь. Масала, пхьор хӀун ду хууш дукха долу бераш дац, ас хиттира. Ши де хьалха книга сайн кара кхаьччул тӀаьхьа ас лулахь болчаьрга хиттинера. Экха хӀун ду ца хаьа, ижу хӀун ю ца хаьа, хьайба хӀун ду ца хаьа, хьайбан цхьацца болчара дича тӀехь хуьлу элира соьга. Азман, Дела хьахош, динца доьзна. Оцу тӀехь и чӀогӀа нохчийн мотт шарбар совнах дин марздеш, иштта цхьа чӀогӀа кӀорггера ойла еш язйина ю Азман байташ. Шен ма-хуьллу лакха дерг гатте йохуш, дакъа лоцуш, нохчийн меттан шен дог лазий хьоьжуш, нохчийн меттан верас хила хьайогӀуш ю-кх аса дош. Муьлхха а хьаэцчи, и къамел кхиорехь, хаза несан пайдехь ю, хӀокху чохь, Азман, массара а, эла, массара а хьо шен-шена дӀасаяьккха, но делахь суна хьуна хаа луур ду, хьо сан ю хьуна. Цу кхоьллина Дала сий дойла, хаза, Дала бейш беркате йолуш. Амин, амин, Дела реза хуьлда, Аса. ТӀаккха хӀинца шен заманахь Бисултанов Апти, Арсанукаев Шайхи, церан стих хӀума наггахь йоьжур хастар поэзица, генара гергарло дацахь, и аьхка хуьлу. ТӀаккха со кху гена ца хьаьжжа, хӀокхо яздина долу оцу могӀанашка хьаьжжа со, бераш товна долуш, аьхна долуш ду. ХӀинца оха стихаш еш оцу берашна нуьцкъ дацара. Вай хӀинца и детский поэзи, шайга литература вай дика хила еза, а хӀинца тахана вайн гуш ду, аша хьахади, оцу телефоно вай, оцу телевизоро берийн ойла дӀаэцна. А тӀаккха царна хуург гӀазкхийн мотт бу. А дукхахберш дешна нах бу кху чохь в советское время. Вот. Язык и мышление боху цхьа хӀума дара. Человек думает на том языке, который он знает. ТӀаккха и ойла, и мотт ца хилчи, и ца бевзчи, ахь и буьйцуш ца хилчи, ахь ойла хьайн маттахь ма ца йо. ТӀаккха хӀокху Азмана хӀара санна болу, бераш язъеш болу поэташ деш дерг, оцу баккхийчарна язъечул доккха хӀума хета суна, стагана шайга схьа вай гӀерташ, глобализация олу цхьа хӀума ду. ТӀаккха и тӀекхуьуш йолу тӀаьхье, хӀинца суна сайн чохь ду и хӀума, иза гӀазкхийн мотт хаа безий хаьа суна, шаьш ма, ахь нохчийн мотт, ахь буьйцуш ца хилча, ахь бажуш ца хилча, ахь марзбеш ца хилча, и цхьа красивый упаковка хила езаш ма ю и. Шоколадный конфеташ упаковкаш хаза хӀуттур ю. Ас бохург хӀун ду аьлча, оцу бераш деш болу болх буй, Азман. И бан беза, хьан, и цхьа муха эр ду цхьа назидательный боцуш, цхьа кӀеда-мерза мотт бу хьан. ТӀаккха атагӀара поэташ боху аса дуккха а хан яьллера, хьалха-м бевллера шорта, хӀинца тхан йолуш воккхаве Дала тӀаьхьа гӀертара. ТӀаккха Яралиев Юсупан юкъа цхьа байт дона, ткъа пхьеро кад бина, кад бина пхьеро, тӀаккха ас кеда чу хӀума йоттийна йиш йолуш ю, тӀаккха яздархоша и кад бинехь вай дика хӀуманаш чу а дуьллуш лелийчхьана, вайна и дог диллина Ӏаш бу-кх ша. Дала тӀаьхье беркате йойла, юха а уьш язъян араяха, Ӏаш болчу Ӏаламат араяха, язъян чохь Ӏаш болу шу массеран а аьтту хуьлу. Массара а элира: «Азман, хьо тхан ю, Азман, хьо сан ю». Ас тахана дозалла до-кх со Азманан жимах йолу йиш йолуш тахана. Со школехь доьшуш йолуш, Азман тхан старший пионервожатый яра масийтта шарахь. Иза цхьа путеводная звезда эр ду-кх вай. Суна гуттара а нисъяла лиъна, ну, я пыталась равняться на неё. Это для меня был самый большой авторитет. Тхан цӀа вожатый яра иза, юха тхан завуч яра и школехь. Массо а хӀуманна тӀехь цуьнан висел гӀертина со, массо а хӀуманна тӀехь суна дӀахьехар хилла цо. Со жима йолчу хенахь ас хатта дезаш дерг, сайн лазам дерг а, сайна сайн цхьа дег Ӏовжам хилчи, ас тхайн нене ца олуш, Азмане олура-кх сайн деглазам. Гуттар а накъост хилла лаьттина иза. Хьан мел дика ойла елахь, мел хьекъале ойла елахь, и мел хаза хьехам балахь, и дӀа ца кхочу, и чорхе балахь, и транспорт бедар юкъа дӀакхачош. Цундела и кеп чӀогӀа маьӀне ю бераш къаьстина. Цундела и суна хьагина йолу кепаш, суна муха беха боцу хиларций, и дика агӀо яра аьлла хета суна. ТӀаккха дуьйцуш дерг, кхайкхош дерг хӀетте-ветте вай нохчийн амалций, вай нохчийн, вай бусалба динций догӀуш дерг ду. ТӀаккха иза, и хьехам даим бан безаш бу. Даим. И хьалха и хӀара дийцинера, хӀара баьхнера, хӀара-м дукха дийцинера боху. Оцу юкъа догӀуш дац. Даим дийца дезаш ду. И хьуна хезарх и, хьуна хаарх и, ца хууш дерш хир бохьуш вара. Иштта маттах дерг а суна чӀогӀа хаза хета, кхузахь маттах лаьцна къамел ахь дичи, кхечо дичи, хӀунда аьлча и даим дийца дезаш ду, и харцош да дац, вай дийна мел ду, и меттан проблемаш мел ю, даим кхайкхош дийцош ду. Вай нохчийн меттан дашо тӀоргаз эр ду-кх вай. ХӀокху книго кхин тӀедуьззу-кх. ХӀинца, хӀунда аьлча дашо тӀоргаз ду-кх и. Вай коьрта къоман хӀонс, коьрта бахам бу-кх и, нохчийн маттахь, нохчийн дош декъаш язйина мел произведени, стих, байт, кхидерг, иза хӀокху кхин тӀедуьзна-кх тахана. Хьуна Дела реза хила, Дала тӀаьхье беркате йойла. Уггар хьомениг ю иза, Дала тӀаьхье беркате йойла, Азман. Дала тхуна яхийла, боккха йохкам бу хьо сан гергара ю ала, со хьан йиша ю ала. Ӏаламан халамаш. Автор Джабраилова Азман. Гуьйрено эхке човхаеш, эхкхий, цӀен можа деши дитташ тӀеӀани, мохкарзах баьлла, гӀаш дӀаса идош, мархаш язъелла, догӀанаш Ӏенош. ДогӀанах Ӏийна, ло Ӏаду догӀуш, гуьйре дӀачехош, Ӏаду тӀедогӀуш. И шерийн хӀоттамаш хийцало иштта, Ӏаламан хиламаш дукха бу бийца. «Нана уллехь яцахь», автор Джабраилова Азман. Нана цӀера яьлча, хӀусам яьсса хуьлу. И цӀа яхье елча, кхача чамза хуьлу. Нана уллехь яцахь, сагатлуш са хьийза, динарг цӀахь я арахь, дог ца догӀу дийца. Цхьанхьа вахарх варах, цо декъал бу некъхьа, самукъане дац дахар, нана уллехь яцахь. Мерза наб еш цициг уьллу, тӀом беш ду и гӀенах, мерташ гонах даккха уьду, мекхаш хедо меттах, ша баарна кхера белла, бедда боьду даккха, и дуй хууш буьрса эка, гарранехь бо бега, ши бӀаьрг билли гӀан чекхдели, букъ сатоштехь ози, хьалагӀатта карх ца дели, юха наб ози, кегӀан дуьхьал цунна тосу, тховтӀехь аш ша тийна, хьоза талла типна пису, кийча каде хилла. Эццахь цициг самадели, хаза гӀенаш дайра, бага гӀаттош уза делла, шура яа дахна. «Пису дахар», автор Джабраилова Азман. Ира маӀаш, кӀомсаш кӀай, кӀеда когаш болар дай. «Пису дахар», автор Джабраилова Азман. Ира мӀараш, кӀомсаш кӀай, кӀеда когаш болар дай, са когех и хьекхало, кӀеда мерза хуртур до, дуьжу суна уллехь дӀа, куьг хьокхуьйту дарба дан. ЦӀийнех дехке летар дац, пису мел ду шеко яц. Баркалла, Лерес, халкъ бераш гайта вайна. Азмана байташ шен езаш хиларе, самукъане хиларе. Бераш язъеш, иза хьуна маса дика хӀунда хеташ, цигара хьадогӀуш ду хьуна ша дика. Вай мел дуьйцуш долу тхо, Ӏаламат хьовш кхаьчча, вай дийцар а, вай мел дуьйцуш дерг, олу вай нохчийн мотт, вайн мотт, ненан мотт бохуш дуьйцу вай. Оцу чохь и ца буьйций, берашка вай чуьра ваьхьа ца буьйцу цхьа, нохчий дац. И ду. Цундела Азман ахь динарг доккха гӀуллакх ду. Дела реза хуьлда хьуна. Тахана вай консультативный совет чу болх беш, Рамзан-Хьаьжа во главе волуш дӀакхоьллина консультативный совет вай республикехь. Оцу консультативный цӀарах хьо декъале а аьлла соьга, маршалла дӀа а хуьлуш, Дала баркалла ала а аьлла, оха массара а, оха чохь болчара а, вайн республика болчара а баркалла боху. Хьуна диканиг а массара аьлла, суна хӀун ала луур дац. Хьайн ма еза шорта могушалла лойла хьуна. Дала лело могушалла лойла хьуна, тахана санна нахана еза а езаш, чекхъяьлла а хьуна. Дала декъала войла хьуна. Тахана хӀара баркаллин кехат кечдинера Азмана, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дела реза хуьлда массарна.